Mon district te thaka Longwa bosti, kuntu India laga east side te sobse last bosti ase, tate khali ekta health and wellness center thaka to bishi bhal condition te nathaka dikhi paise. Hornbill TV la exclusive report ekta te reporter Deep Saikia para janaise, yate 6000 nishina population thaka jaga te khali locals khan ekla nohoi kena Arunachal Pradesh aro alag country Myanmar para bi treatment nimite yate aya dikhi pai ase. Kintu yate nurse duijon para hi sob manage kuri thaka dikdar pai thaka bi janaise. Longwa laga leaders aro public khan para concerned authorities khan ke doctors aro ambulance la service mangise aro itya nutun health minister Paiwang Konyak logote bishi akha thaka bi janaise. Ase Longwa SC, kuntu Mon district te ase, Health and Wellness Center, HWC kuntu koi, aru nook and corner te Eastern Nagaland laga Hornbill TV pra visit kuri thaka nisina, Longwa tu one of the international border usorte thaka nearby ekta village ase, India laga last village ase, aru Myanmar side pora ahise koile first pai. To health care system te yate ki ki grievances ase, etu janibole pahunchise. First of all, moi khan etu infrastructure dekhabo, etu just HW center koi kene ekta ase. Kuntu ekta bisi infrastructure laga kotha sabo jaise koile, if we talk about the infrastructure of HWC, etia kuntu jaga te moi ase, etu ase bhitor laga ekta system, kuntu health care system, jana hisab te patients khan yate ahe, delivery bi yate koi, dusra ki ki hospital authority pora preliminary kam kuribole ulai, eneka ekta narrow ghor te takhan kuribole ulai, because they don't have any other option. Aru ghor laga sabo jaise kole besi chutu ase, yate takhan laga eneka kitchen rakhi ase, aru kun yate authority khan thake, eneka etu use kuribole ulai, ifale bathroom khan thakibo, aru ekta reception takhan etu dikhi thaka nisina screen te ekta bisi chutu grievances dikhi ase infrastructure te, aru ki kam hoile bi eneka ghor te etu kuribo lage. Moi camera person ke olop age jai kene dekhabole kobo. Pregnant women khan bi delivery hobole hole eneka ulai kuribole takhan laga kuntu thakibole yate kun authority khan thake, thakibole bi takhan laga room tu ete bhitor te enekai banai kene di ase, because they don't have any other option. Yate takhan sob kam kuribole ulai, to infrastructure te etu upgradation karne ekta appeal ase concern authority khan ke. Government of Nagaland laga kuntu health ministry laga under te everything operate hoi ase, aru yate laga public khan bi thaki ase, takhan bi kobo, as well as moikhan dekhai thaka nisina infrastructure, aru moi building phale olop dekhabo kobo, building tu olop puruna hoi ase, aru eneka ekta jaga jaga te cement khan hobi pani laga ekta kuntu layer uthi ase, ekta puruna hoi thaka status tu moikhan dikhi pai ase. Aru first of all, narrow ase jaga tu, itu ekta upgradation lagi ase. Kele Longwa tu eneka ekta jaga ase, international border usorte. Not only Longwa laga 6000 population accordingly etu HWC ase, besibhag Myanmar laga soita satta bosti pura bi manu ahi kene kunuba time te yate medicine tu accordingly 6000 population nimite ahe koi, hole bi besibhag bosti te takhan ahi kene yate exceptional dusra tu eku nathake, etu takhan laga first priority thake. Etu jaga te takhan treatment lobole ulai, etu karne medicine shortage hua kotha ase. Aru moikhan jani pai ase ki kotha tu yate laga kuntu authority khan ase, odd time te ketiaba bahar pra critical case ahise kole takhan bi kuntu convenient transport system, because yate eneka ambulance hobi dusra kun ekta source tu nai, yate takhan Burma bike, kuntu Burma bike pra takhan jaga jaga te jai kene visit kuribole ulai, except etu highway chari kene besibhag road laga pathetic condition hua pra girls khan karne ekta huge challenge ase koi kene janibole parise. Aru moikhan logote etia etu HWC kuntu jaga te moikhan ase, village council ase, chairman ase, student union la president khan te. To sir, moikhan ekta kotha apuni pura janibo, yate overall grievances dekha hisab te infrastructure te besi upgradation kuribole ase. Takhan authority bi yate thake, same room te ki side te kitchen bi ase, bathroom bi ase, takhan la room ase, aru ekta side te ki ki case ahile bi tate pura he kuribole ulai. To apuni khan bi etu ki kobo? Thank you. Aji yate Hornbill TV, aji amna khan eneka aha tu besi khushi pai loise time dia karne. Yate laga ki moi khan ke grievances yate laga ki thake koile tu besi, kobole besi ase, besi lamba ase, besi kahani ase, hoile bi etu sob kobo na parile bi ki kobo parise etu khan olop solop koi dibo. Yate Nagaland government, medical department aro Nagaland government logote khushi pa bi bishi dasta ase. Kile kunuba bosti te toh enika sub center tak nathaka bosti khan bi ase Nagaland majot te. Hoile bi Longwa te sub center khuli kena bishi san jaise. Etu piche te etia toh health and wellness center upgradation dise. Di kena yate duita nurses ase. Aro yate doctor toh nai, doctor toh Phomching pra hi yate bi cover kure. Etia toh Phomching te bi doctor nai. Ena karne yate doctor nathaka laga problem bi ase. Etu yate doctor nathakile bi nurse khan pra ki sabole pari ase, etu tu bishi bhal pra sai ase, tai khan regular yate thake. Nurse khan, nurse duita ase, tai khan tu yate regular thake. Tai khan pra bhal pra sai ase, tai khan para para tu. Hoile bi tai khan sabole napara case bishi ahe. Kile yate Longwa te population bi bishi ase. Aro khali Longwa laga patient nohoi. Yate itu pra hi, itu center pra, itu nurse khan pra hi cover kura ekta bosti Longwa Wasa koi kena ase. Itu te bacha khan laga vaccine dibole, kiba kuribole, tai khan dasta iman thik nai, bike te jabole ulai. Aro dati te bi ophane kiba emergency kiba digdar hoise, delivery case hoise, kiba hoise koile jabole ulai. Eneka Longwa Wasa koi kena yate pra 6-7 kilometer nisna jai kena pua bosti ekta yate pra hi cover kure. Itu bi bosti ekta yate pra hi sai kena eneka ase. Eneka laga digdar bishi ase. Aro itu logote Burma side pra manu yate patient khan toh bishi ahe. Kile Burma side pra ahe koile toh Burma side te yate pra jai kena osor osor bosti khan ke toh medicine facilities eku nai. Doctor, nurse eku nai. Kun bi nai. Etu karne tai khan bishi bhag yate hi ahi kena tai khan treatment loi. Etu karne yate toh doctor thakise koile, yate CHC toh upgradation dise koile, bishi bhal koi kena moi khan Longwa Kongsan pra hoile bi, kun pra hoile bi, moi khan NGOs kun pra hoile bi, moi khan eneka koi kena ahise. Hoile bi Nagaland government pra etia tak te toh dibole para nai. Process te toh ase. Moi khan di kena etu moi khan yate upgradation dile bhal koi kena moi khan likha etu toh process te toh ase. Hoile bi etia tak toh aha nai. Aro etu san toh moi khan etu san pra loi kena yate CHC toh upgradation Nagaland government pra dibo koi kena bishi mon dangor ase. Kile etia medical minister bi Konyak manu ase. Tizit area laga, P Paiwang sir ase. Etu karne moi khan bishi akha ase, mon dangor ase. Etu bar toh sabo koi kena. Etu khali etu medical department laga hi nohoi de. Yate Longwa te toh ki department pra hoile bi development kurise koile toh yate tourist khan bi har jaga pra tourist ahe. Aro Burma manu khan ahi kena bi yate sai, treatment bi yate kuri, aro tourist bishi ahe. Etu karne ekta Longwa toh, Longwa ke hi focus kuri bi Naga majot te koa toh nohoi de. Hoile bi Longwa toh ekta demonstration ekta nishina ase, blackboard ekta kiba nishina ase. Etu karne yate develop kurise koile toh sob manu Nagaland toh develop ase. India toh develop ase koi kena sabole pare. Amar usor te Arunachal ase. Arunachal Pongchau koi kena yate pra jaile 30, 25, 25 kilometer nishina jai kena Pongchau pai. Yate pra Arunachal pra bi yate hudai ahe jaga sabole. To eki desh te thakile bi, state to Nagaland state develop hoi na nohoi, etu khan tai khan bhal pra dikhi. Longwa te ahise koile Nagaland state eneka hi dikhi jai. Nagaland state eneka gusi jai. Etu karne yate develop kurise koile to ki department pra hoile bi develop kurise koile to etu to, etu department pra etu kurise, etu kurise, Nagaland to develop ase, India to develop ase, eneka sabole para jaga ekta ase. Etu karne India government pra hoile bi, Nagaland government pra bi etia tak te ki develop dise, di kena ahise. Development te bi alag bosti khan bhabile iman komti nohoi, madad kuri kena ahi ase government pra. Hoile bi etia bi moi khan side pra appeal kuribole mon hua tu, etia bi yate doctor thakise koile tu yate patient tu iman dukh na pabole thaka. Yate pra 42 kilometer jai kena Mon pai. To yate serious case tu jai, loi jaise koile, nohole pregnant delivery case te dati te kiba hoi, dati te dukh pai jabo. Aro din te time, gari laga timing te nohoi kene kiba hoi jabo. Etu karne yate moi khan digdari to besi pai thake. Etu karne government pra ekta yate Longwa te, bosti te eneka kile dibo, eneka nohoi kene Longwa te ekta ambulance provide kuri dile bi kiman bhal. Etu tak moi khan to eneka bhabna kura ase. Etu kun laga against te koa laga bi nohoi, hoile bi moi khan laga dukh. Genuine demand ase. Moi khan laga genuine demand hi moi khan eneka koi dia ase. Aro yate etia etu Health and Wellness Center etu banai kena rakhise. Kintu etu te etia toh construction khan bi iman tai khan thakibole jaga bi iman available nohoi. Room bi iman chutu ase. Aro ja san yate NHP khan pra bonai dia asile. Hoile bi etu chutu mutu complete kiba nohoa ek duita kiba ase, light khan connection dia nai. Ena karne etu te tai khan laga kote karne etu hoi jabo, etia laga nurse khan thaka tu. Hoile bi etia etu olop solop chutu mutu incomplete hua karne yate tai khan joa nai. Eneka digdari te ase. Yate nurse khan to etia tak te dikole thaki ase. Hoile bi moi khan ke lagia to yate doctor thaki kena manu laga dukh to, patient laga dukh to saile bisi bhal hobo eneka moi khan bhabi ase. Aro bisi mon dangor para bhabi ase, etu san para loi kena Longwa laga ki dukh ase, etu tu Nagaland government para sai dibo koi kena moi khan eneka akha kuri ase. Aru etia eneka grievances khan sob chairman khan se, moi student union laga president ke bi ekbar kobo, jitu yate grievances ase. To sir, yate overall moi khan dikhi thaka nisna grievances bitor te doctor tu yate nai, doctor ekta basically lagi ase, ambulance laga need ase, aru koa nisina girls nurse khan ase rati te, etu Burma bike e one and only option ase, pathetic road condition ase, except highway chari kene. Ki kobo apni bi? Thank you, Hornbill TV. Etia moi tate kobo mon ja toh, tate Longwa toh hoile, tate upgradation hoile bishi bhal moi bhabna toh. Mane tate PHC tate upgrade kurise koile tate doctor bi ahibo, tate ambulance thakibo, eneka ahai jale tate eneka bishi bhal. Kile tate nurse pra tahan pra duty nokuri nohoi. Tahan toh duty toh ekdam regular kuri ase. Kintu tate ami khan ke nurse tahan tai pra hi sabole napara. Eneka laga patient bi bishi tate ahi thake. Eta Burma pra, nohole ba etu bishi bhag Arunachal pra eneka laga patient aha toh nurse pra sabole napare, ekdam critical condition eneka laga patient bi ahe. To tate toh man toh tate PHC thakise koile tate khali tate etia toh sub center ase. Etu hua karne doctor toh nai. Tate ketia upgradation jaise koile toh tate doctor ahise koile toh tate sob ami khan etu laga problem te sabole paribo. Aru koa nisina kuntu health and wellness center ase, yate moi point to the point tinta charta kotha add kori dibo. First of all, etu ekta largest 6000 population upor te thaka ekta bosti ase, jitu bosti te international border hua pora yate Myanmar laga bi soita satta bosti kun kun jaga pora dusra jaga te treatment jabole takhan laga option nathake, ituke takhan use kore. Itu karne authority pora koa hisab te Mon pora jeneka office pora takhan medicine tu according to population wise ahe, population wise aha pisote over tate volume te manu patients aha karne kunuba jaga te insufficient hoi jai. Aru first ekta priority thakibole kotha tu duijon nurse ase, girls nurse regularly thake koi kene bosti council pora janibole dise, hole bi jetia ekta odd time te emergency case ekta ahe, yate ambulance nathake, takhan Burma bike pora jabole comfortable nohoi, convenient nohoi, aru itu Burma bike he one and only use kore koi kene ekta kotha koi ase. Jodi etu HWC upgradation hoi kene CHC, PHC eneka raga hoi, tate ambulance bi norms hisab te thakibo, doctor bi norms hisab te thakibo. To doctor nathakise kole itu jaga besi ekta drawback thaka nisina bi feel kori ase, aru as soon as possible new government aru health ministry ke ekta request kori ase, ki ki grievances etia nurse khan pora bi janai dia nisina, basically insufficient medicine, kele mane takhan vaccination maribo ja time te bi kuntu sufficient medicine yate ahe, dusra jaga khan te Myanmar side laga bi yate population ahe, Myanmar side pora bi manu ahe, Arunachal yate 25 to 30 kilometer ase, to besibhag jaga etu pora operate koribole ulai koise. Aru mokhan huni thaka hisab te etia kunuba side pora patient bi ahi ase, Burma laga patient ahi ase, we are lucky to mokhan etu dekhabole paribo. Burma motorcycle pora yate patient ahi ase. Sabi, moi camera person ke moi request koribo, itu patients khan tu India laga nohoi kine Burma pora ahi kine one and only hospital takhan itu ase. One and only hospital itu ase, jitu karne foreign country pora bi manu ahe koi kine olop agete nurses khan koi thakisile. Aru ekta moment kuntu etia Hornbill TV laga screen te dikhi ase, ekta live footage. Itu sabi, ami khan nisina human being khane alag country te thaka, Naga manu khan age te jai kene Myanmar te thaka, teneka eku difference nai. Aru hospital treatment aru health is wealth kowa tu moikhan jeneka koi thakise, eneka manu bahar pora treatment koribole ahe aru etu tu Myanmar side pora ahise. To eneka jaga te etu hospital health wellness center nohoi kene CHC kele lage, PHC kele lage, etu moikhan establish kori dise. Hornbill TV te exclusive footage, moi camera person ke kobo, moi dekhabole. Aru eneka 24 into 7 manu bimar ketia hobo, accident ketia hobo, emergency ketia hobo, Bhagwan pora bhi najana nisina ekta laga kotha ase. To anytime, any moment hobo pare. Aru eneka patients khan to etia Myanmar pora ahise, treatment koribole di ase, moikhan bahar pora etu karne dekhai ase, iman dur pora ahise, treatment bhal hobo lage. Aru etu jaga te moi ekta chairman sir ke bi hudibo, sir, dikhi jaise moikhan etia Myanmar laga patient tu ahi kene pahunchise. Hoi, etu Langkho koi kene ekta bosti ase, yate pora 45 kilometer, 45, 50 kilometer nisina jai kene yate pora Langkho bosti pabo. Puila Khanmoi koi kene ekta bosti pabo, etu piche te hi Langkho pabo. Etu pora tai khan Burma bike te etu bimar manu loi kena aha ase. Aru ekta bright, ekta HWC kuntu ase, etu upgrade kori kene CHC hobi, PHC hobi, kote doctor, ambulance, everything thakibo koi kene ekta hope kori ase. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Longwa Health Wellness Center. Hornbill TV pra March 23 de Mon de thaka Phomching CHC upor report kuri kena doctors aru nurses khan ekta bi nai koi kena khobor dia piche de nurses duita aru ambulance ekta center de punchi jaise. Itu homoi Mon la Chief Medical Officer pra bi office order ekta de janaise ki Doctor A Chingyen, Medical Officer Wakching CHC ke Phomching PHC sai lobo. Itu upor Doctor Wung Yung Konyak, Medical Specialist DIO RCH Officer ke bi service te dalise specialist consultation nimite lagi thaka backup nimite. Itu upor aro bi jankari lobo reporter Deep Saikia lode. 23 March te keneka Phomching CHC pora ekta moikhan news telecast korisile aru itu laga next day aji 24 March ase, etia Phomching CHC te moikhan Hornbill TV present ase aru aji laga ekta changing scenario lagi dekhabo aru itue moikhan public aru largest yate villagers khan bisari thaka ekta scene. First left te dekhabo ekta ambulance kuntu yate laga ase aru khali yate nathaki kene yate 13 village te kiman jaga ase tate sob berai koi kene pahunchise aru itu on driver laga statement koa hisab pora etakhan repairing te eneka jai kene thakise koise, hoile bi aji timing te pahunchise. Aru ekta khushi laga kotha aji moi Hornbill TV laga viewers khan ke janai dibo, ja kali ki hoise ki dekhise etu hospital pora, but aji laga scene moikhan dekhabo koise kole olop age te ekta pregnant maiki manu yate bhal pora ahi kene delivery loise koi kene moikhan jani paise. Timing te nurse khan bi pahunchise aru aji etu kotha janabole moikhan logote sister khan ase, to sister please welcome. Yate olop ahile aji moikhan dekha nisina timing ekta te sob bhal pora hoise. Apuni khan bi etu keneka delivery tu loise aru ki kobole mon ase, ja kali laga ki hoise ki nohoise sob jani ase. To aji laga picture tu bishi bhal ase, bhal message jai ase aru itue moikhan bisare responsible employee, responsible district administration aru responsible citizen. To ki kobole mon jabo apuni bi? Thank you. Ro ja kali la situation to ami khan enika hoise. Ami khan roster berai, rotation berai. To moi to moi la duty khotom hoina moi jaise. Moi la next to aha to tai to rasta te thakise. To media khan he aki pongji jaise. Oro ek lakh biya bacha bi enika hoise. Ena hoina ja kali to ena viral hoi jaise. Situation to. Aji laga kuntu apuni khan delivery loise, etu kot pora manu ahisile aru keneka hoise aru keneka apuni khan takhan ke serve koribole parise? Tahan Phomching la thakise, Phomching la ANC, moi la patient khan he thakise. To ahaise, tahan bhal delivery hoise, mota bacha paise. Yate medicine khan bi hobi, first aid khan bi hobi, aru dusra saman government pora kuntu ahi ase, available sob thik thak ase ne nai? Hoi, normal delivery la to moi sob kuri thoise. Nai, dusra side te medicine bi, dusra bemar khan hobi, sordi, jukham, eneka normal bemar khan laga apni khan saline hobi, ki ki government pora district hospital pora to ahe to na, etu khan thik thak ahe ne nahe? Etu khan to ahe. Ahe. Hoi. Aji moikhan Phomching CHC ja kali laga ghatna ki dekhaise, aji laga ghatna complete different ase. Aru itu jetia public khan aware hobo, itu jetia responsible department khan aware hobo, tetia timing change laga timing tu nabhaba agete pahunchibo. Aru aji Moikhan logot etia parents bi thaki ase, moikhan takhan laga bi statement dekhai sabo. To madam, kineka aji etu delivery tu loise aru aji hospital laga facility aru hospital pora apuni khan ke sir kineka satisfaction paise? Nagamese te kobi. Moikhan toh tai bimar hoa pra nurse khan ase na nai koise, ahi ase, ahibi, hospital pongjibi koa pra pongjise, tai bi log paise. Etia toh bacha toh bhal pra loi loise. Acha, khushi paise ne pa nai? Ja kali eneka ekta ghatna sob huni thakise, aji tu ekdom bhal pura moikhan bi witness ase, apuni khan bi dikhi ase. Eneka khushi tu kineka lagi ase? Bhal lagi ase ne nai? Bhal lagi ase. Bhal lagi ase. Aji karne tu bishi khushi paise. Aru hodai eneka thakibo lagibo koi kene bhabna ase. Aji nisnai nohoi, aji hi nohoi kena hodai eneka thakibo lage. Hoi. Aru etu message sabi, common public khan ase, sidha sidhi koise, aji laga nohoi, hodai thakibo lage. Aru moikhan bi hope koribo, moikhan jai ja pisote bi yate bhal laga message moikhan hodai dibole paribo. Phomching CHC ki hoise nohoise etu chari dibi, upcoming days te Phomching laga public khan ekta hope kori ase, aru Nagaland te thaka drawback tu change hobole besi time nalagibo, aru etu moikhan bisari ase. Etu karne Eastern Nagaland hobi, all Nagaland jiman pare, as much we can, ami khan jabo, visit koribo, eneka kori kene Nagaland laga grievances khan government ke ami khan dekhabole try koribo, aru para tak moikhan bi hope koribo ki government bi etu jaga te bhal pora initiative loi kene, new government ase, new leadership ase, new vision ase, national aru regional sob mix ase, to etu khan ekta bhal result pabo koi kene akha ase. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Phomching CHC, 24 March.